Well, mi have another question fi yuh, though. Yeah. Where yuh see yuhself 5 years from now? Huh? Where yuh see yuhself 5 years from now? Bro, why they love copying people, bro? She, like, they literally copying other question that other girls ask. What yuh seh? Where do you see yourself 5 years from now? See mi son? Where do you see yourself? Oh, 5 years from now? But mi just see miself a article, yuh know, and mi know seh mi is a man, yuh know. Yeah. Yuh see it? Big man thing. Yeah. Yuh see, mi just see miself now. What? All right. So to rephrase the question. Hey, yeah, Short Man seh him nuh see himself nowhere. Just know seh him a live, bro. What's your long-term goals? Oh. 5 years from now or your short-term goals? Oh, man, 5 years from now would be, yeah, would be 54. 5 years from now. How yuh mean?